Ине тілі марығның салтарына чарыдылған чыылығға республиканың школаларында хакас тілі уроктарын апарчатхан ӱгретчілер хығыртылғаннар. Чуғынҷах ағырығ тарапчатханда, олғаннар ырах чолға сыхпааннар. Марығда даа ибдең сығара аралазарға киліскен. Пӱӱл олар албынҷы алыптығ нымахты хайди пілчеткеннерін кӧзідерге кирек полғаннар. Прай алты номинация чарлалған. Ӱгренҷілер нинҷе кӧп номинацияда кӱстерін сынирлар, школаның чиңіс тудар оңдайы олох синге ӧс парыбысча. Марығ чарғыҷыларының чооғынаң пӱӱл Ағбан городтағылар ӧткін араластылар. Хакас тілі хаҷанох апарылчатхан школалар аразында пу наада ла тоғынып пастааннарны таныхтирға кирек. Булакиннің адынаң лицейде хакас тілін ӱгренчелер кружок пастыра. Кружокта полған параллельдің, полған класстың, піс группаларны набирать полчабыс. Прай пістің 90 пала ӱгренче. Пос кӧңнінең пазынған палалар. Дистанционный формат аралазарға сидік пілдірбеен, прай оңдай пиріл пирген. Ибдең дее, ниме, аралазарға. Аннаңар даа пу чыл аралас кӧргебіс. Ам піди аралас кӧргенде чахсы пілдірче, паза чыл аралазабыс. Пӱӱл марығда ідӧк ыраххы аалҷахтардағы олғаннар араластылар. Шыра аймаандағы Тоғырхы аалдағы оолағас-хызыҷахтар аймах пасха арғам ӧӧрелерінің чиңісчілерінең тиңнең тиңе марығласханнар. Пістің хакас тілінің уроктарға кӧмес час пирчелер. 3 час ла неделяда пис, тоғыс классха читіре, пір класс чіли ӱгретчебіс. Уғаа аар иди тоғынарға хакас тілінең. И хакас тілі пістің аалда читтеп парир, чоохтирға кирек. Сӧбіреде чоохтаспинчалар пістің хакас тілінең. Аның ӱчӱн уғаа сидік полчадыр тоғыста пістің. Хайдағ даа арғам ӧӧрейде артыхтарның артыхтары поладыр. Ине тілі чӧрім иртірген марығда сыйыхтығ орыннарға Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі паза Хызыл Харасуғ ааллардағы школалар турыстылар. Марығ чиңісчізі полыбысты Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалдағы школа. Полған на марығның салтары кізінің кӧңнін кӧдірче, иди санапчам мин. Чылдаң чылға, пылтырғы чылда пу ине тілінде піс ікінҷі орын аларға киліс парған. И ол даа ӧріндірген пісті. Пу марығда чиңісчі полғанда улам ханаттарыбыс, хатырыбызарбыс. Олғаннарны мынаң парзам ӧріндірем, пу чидіглерге читкеннең ӧріністіг. Пу чылдағы марығны чуғынҷах ағырығ тарап сыхханда, саңай пасха оңдайларда иртірерге киліскен. Андағ даа полза, аның салтары сыныхтағ комиссиязын чӧпсіндірче. Пӱӱл олғаннар саны араласханы, ӧмелер саны араласханы чӧпсіндірче, я, паза алыптығ нымахха тирең арах ӧмелер кірчеткені чапсытча. Паза пу салтарларны итчеткенде, я, пістің кӧңнібіс кӧдірілген, чахсы полған, я, че ам даа пар хай пірее читіре тоғынҷаң нимелер пістің, я, анзы чох полбинча, я, хайди тіпчелер, итчеткен кізі ӧсче, тоғыс парып одырча, я, аннаңар піс анзын узарадырбыс. Ине тілі марығны Хакас Республиканың ӱгредіг, национальнай паза территориальнай политика министерстволары иртірчелер. Аның ӧӧн пӧгіні хакас тілін хайраллап тилідері паза ӧсчеткен тӧлнің тӧреен тілге хынызын тыдары. Алексей Боргояков, Игорь Брюханов, хабарларға.